Arjeman naik botesa. Pasang. Những cá con này lâu đấy, nhá câu này thì đắt rồi. Dèo câu rồi, con này rồi. Kepal, ôi ông ơi mày ứng lại cái lần lên. Tôi cái chén này chén mang ra con cái đi. Tôi chén mang được con cái đi. Ekdom maya truk. Kepala hati ya. Mau tahu? Oi hati ya. Mar nggak, hei. ORF ni company parawo sangkai Mia cengjeri tumunya hamani. Oh jaga balok belai nang mani bai. Nukha seklai jona halai ke borok do beparia. Borok no tebo tubiri phain bos kami salok. Ke borok ba ke kusi ke na halai mani bai angbo kusi no. Tam khai bos kang salo borok no tebo tubiri phain no gang sai tok nai. Hambai jeri nai rok no tai na hanai rok no bo paitlaya. Bobo kami wo tini bagta. Tini puilawo jung thangka Kanjon Sorani Hazradon para. Hazradon para war kesang khenyo na halai kha. Ga oro belai borok bang mani bai. Belai borok bang mani bai oro kisa seglai rok na halai mani nukha jak bosgang salo borno. Ebo tubiri phain nang. Ke oba hake seglai na halai ya woi. Borok kesang khenyo na hatu ni yang borno ko pasal. Orang lukuroni borok tamo nangku tongmani haike ni belai keno nangku tongmani nukjak kha. Awon sabino borok jak seglai pile ke na halai mani nukjak. Belai kha khamom harum manu. Ya phainai salogo norok nang bai tebo kurungjak ro tangam be ke bagjang mani haike ba tongo aba haike bang borok hamai rok botongo borno bang teisa ri nai. Acha. Borno tu